Кэбээйи улууһугар Томтор тыа хаһаайыстыбатын кооператива биир бастыҥ үлэлээх үрүн илгэни соҕотуопкалыыр тэрилтэнэн буолар. Ааспыт сылга тэрилтэ төгүрүк сыл устата 1050 тонна үүтү туппута. Бу сылга Томтор кооператив 1030 тонна үүтү соҕотуопкалыыр соруктаах. Бу күҥҥэ сүөһүлэр дэлэй аһылыкка тахсан үрүҥ илгэ элбээн, кооператив сыаҕа сарсыарда уонна киэһэ нэһилиэнньэттэн үүтү тутан эрийэр. Сыахха сайыҥҥы сезоҥҥа 14 үлэһит үлэлиир. Билигин 172 тонна курдугу толордубут. Бүппүт кэми. Оннуттан билигин күҥҥэ иккитэ тута турабыт. Сайыҥҥы туохха киирдибит. Аны закупочнайбыт аҕыс соккуобай буолла. 1 июньтан онно субсидия эбиллэр. Онон 38 соккуобай сайыҥҥыта. Кыһын буола төрдүн соккуобайга тута сылдьыбыппыт. Сыахха күҥҥэ тоннаттан тахса үүтү эрийэн, 9 көрүҥ үүт ас продукциятын оҥорон таһаараллар. Арыытыттан саҕалаан сүөгэйигэр, суоратыгар, быырпаҕар тиийэ үрүҥ ас арааһа атыыга хамаҕатык барар. Быйыл кефиры, творогу кыралаан оҥорон боруобалаан эрэллэр. Томтор тыа хаһаайыстыбатын переработкалыыр кооператива аҕыс чааһынай үүт туттарааччыны уонна икки бөдөҥ Ворошилов бааны хаһаайыстыбаны Кэбээйи кооперативы кытта дуогабардаһан үлэлээн эрэр. Олохтоохтор сүөһүнү холобур эһиэ суох этилэр буоллаҕа дии. Бу холобур эдэр ыаллары наоборот сүөһүлээннэр көмө гынаннар эдэр ыччаттар холобур билигин наһаа сүөһүнү көрүм туохтаабаттар, ииппэттэр. Былырыын иллэрээ сыл элбэх ыал испитэ сүөһүтүн. Отон быйыл буоллаҕына арыый тохтоотулар. Томтор кооператив үүтү тутар сыаҕа бу курдук кыһыннары-сайыннары тохтоло суох үлэлээн, кэтэх да, тэриллиилээх да хаһаайыстыбалар үүт туттаран дохуот аахсаллар. Олохтоох оҥорон таһаарыы сайдан, бэйэ продукцията дэлэйэр. Вера Кукарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.